Witam. Kolejna krótka relacja z życia warsztatu. Co nas dzisiaj czeka? Szlifierka. Całkiem dobra. Natomiast rzep, do którego przypina się papier, no to już niestety zakończył żywot. Chwilkę używany papier już w ogóle. Wezmę jakiś całkowicie nowy, nieużywany. Proszę, jest nowizna. Przyczepia się teoretycznie, ale w ten sposób nie da się już pracować, więc szybka naprawa. Kupiłem takie samoprzylepne rzepy naprawcze. Spróbuję to zainstalować. Najpierw demontaż. Ok, teraz z tej stopki, z tworzywa sztucznego, trzeba stary rzep zdjąć. Bardzo by mi zależało, żeby go nie zniszczyć, dlatego że ten, widać to? Widać. Ten zastępczy papier ma 8 otworów, zgodnych z tymi 8, które tutaj powinny być, ale jeszcze trzeba będzie 4 otworki wykonać pod te śruby mocujące. Dlatego lepiej byłoby, gdyby było to łatwe do złożenia jedno przez drugie. Na razie spróbujemy odkleić. No i cóż, widzę, że dość mocno ten klej trzyma. Zwykle w tego typu maszynkach właśnie odklejał się ten rzep, a tutaj nie chce się odkleić. Ale to nic. Zrobię przerwę i będę z tym walczył. No i ok, chwila szarpaniny i udało się bezstratnie starego rzepa oderwać. Teraz będzie trochę zabawy, żeby dorobić te brakujące 4 otworki. Ale myślę, że to nie jest nic niemożliwego. Rzecz to je równiutko ustawić na tych otworach. Tak dokładnie jak tylko się da. Nie da się najdokładniej, trzeba to jakoś wypośrodkować. No ok, jakoś tak. Nie zrobiłem tego najmądrzej. Teraz już będzie lepiej. Ok. Teraz sobie poszukam narzędzia. No i ok, chwila minęła. Znalazłem wycinak. Co prawda za mały troszeczkę, ale jedyny jaki mam, więc i tak nie będzie inny. Za to będzie łatwiej znaleźć środek. Będzie widać, jak przykładam. Teraz te otwory trzeba powiększyć. To już jest proste. To, że nie będą idealnie okrągłe, to nie ma żadnego znaczenia. Dlatego, że bardzo rzadko się zdarza, żebym zmieniał tą stopkę na tą większą. Z reguły używam tej 125.
Więc jeżeli z lekkim oporem by sobie te wkręty mocujące wchodziły, to nic się nie stanie. Myślę, że to będzie wystarczająco dobrze. Tak, będzie pasowało. Ok. I teraz co? Teraz akurat jak nigdy, tym razem mam pod ręką. Jak widać, trzeba to dokładnie wymyć, odtłuścić, wysuszyć. Trochę przetrę czystą szmatką. I jeżeli wierzyć producentowi tych zastępczych papierów, to wystarczy tutaj zdjąć folię zabezpieczającą, przyłożyć, przycisnąć i będzie następne parę lat służyło. Jeszcze raz to sobie ustawię, żeby potem się nie motać. Dobrze, mniej więcej w ten sposób. Ktoś mi złapie brzeg tej folii. Kurczę, nie mam okularów. Pójdę do lepszego światła. Ok, znalazłem początek. Folia ochronna do wyrzucenia. Teraz jeszcze raz znaleźć tą geometrię. Teoretycznie tylko docisnąć. Klej powinien być samowulkanizujący. I to powinno oznaczać, że naprawa została wykonana. Zobaczmy, zmontujmy to. Ponieważ klej jest teoretycznie samowulkanizujący, nie będę na razie go testował. Zostawię na jakiś czas. Jedną rzecz, którą zrobię, to leciutko docisnę. Naprawdę leciutko, z wyczuciem. Żeby jakieś tam minimalne naprężenie powstało, na pewno nie. Gdzieś tu jest oś tego, gdzieś tu. Na pewno nie chodzi o to, żeby tu wywrzeć jakieś straszne ciśnienie. Niech to tak sobie dociśnięte jest. No i naprawa skończona. Test z tego, co mi wyszło, to będzie, jak już tu wrócę do... Pokazuję. O. Do mebla, który jest chyba najdłużej przeze mnie wykonywanym projektem. Także znowu krótki raporcik z tego, co tam wyrabiam w warsztacie. Dziękuję tym, którzy wytrwali do końca. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Zapraszam do komentowania pozytywnego czy negatywnego, to nieważne, do zostawiania łapek, czy w górę, czy w dół, to według waszego uznania. Dajcie tylko znać, że oglądacie filmy. Dzięki.
Trzymajcie się.